ciat Topa'n thupha hong pia hen la, tuni-in ah hunte kipan nuam ta ahih manin ah kipat nading biakbuk, biaksapna manin ah a ding dingin ah hong zawn nuam ing. Late 95 a neu 1 pan 3. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong hu. Ama omna ah lungdamna ko-in pai ni. Phatna late ama tungah lungdam takin sa. Pasian hi a, pasian khempeuh tungah kumpi lianpa ahi hi. Amen. Tuni-in biakbuk siangtho sungah bangbang lungpuak vangitte hi zong thei kei ing in ah, hi zong na tuni pen Topa i phat ni suakta tak in ah Topa biakna tuni ei le ei kingaihsun lo zaw in ah Topa phat, i Topa min phatna i neih khawm ngeingai manin ah ka kiman thu ngen ni, a gingkhia in ah thu ngen, na ukzawhna le minthanna tawh kidim kote kong biak ka Pasian lungdam ing ei Topa, nangman ah tuni nangma bawlsa Nipi Siangtho maipha zongin ah biakbuk siangtho sungah nong kikaihkhopsak kik man nangma tungah lungdam hong ko ung. Topa tuni a lamdang in ah kong pai lam le ka ciah lam kibangsak kei ta inla, Topa nangma hoihnate tawh Topa nong ompihnate hong kilangsak ngiat ta inla. Tuni in ah ka hun dong nangman a siangtho namtui in ah nong san nading le ka hun neih laiteng khempeuh nangma khut kawk muanhuai sungah ap. Ciang in ah kuamah muandang suan nang nei lo sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suan a thu kong ngen kong khiam uh hi Topa kong biak ka Pasian. Halleluiah. Topa phat dingin i kiging ciat ta hi a guai. Ama Nipi Siangtho ah eiteng kaikhawm kik a man tua Topa phatna biakpiakna sungah a kihel ding mete suakta taka Topa phat dingin vek. Vantung ni kha le aksite, sim zo lo khempeuhte, a vekpi in a khut sung. A sangpen nungta a neipa, kei bang lel hong phawk tawntung nunna. Pasian ama nungta hi, thuman hi, bang lian hong hu na ding a khutte tom lo ngei lo hi. Gumpa ka lawm hoih penpen pa, aman ka sapna aw hong dawng tawntung. Pasian gual lel ngei lo, Pasian gual lel ngei lo, Pasian a dang om lo, te kiling hi, i Pasian lian lua hi. Man khak zo lo ding a geelna lianpite, kuamah in sia zo ngei lo ding hi. Pasian amah nungta hi, thuman hi, vanglian in thahat hi, aman hong hu na ding a khutte tom lo ngei lo hi. Gumpa a it huai pen pa kikhel lo. Pasian amah nungta hi, aman hong hu na ding a khutte tom lo ngei lo hi. Huai pen pa kikhel lo, ka lawm hoih penpen pa, aman ka sapna aw hong dawng tawntung, hong hi Pasian. Amen. Tua Topa khatvei pahtawina lei lai ni maw vekpi in. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi, tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi, tawntung Jesu thokik hi. Kumpi tawh kizing Jesu lian pen ta hen. Kei hong sawh siang zo, Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, kiautau ngei nawn lo. Theiteng cing khin Jesu in hong dim zo. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khoptung a vangliatna tawh kidim Jesu lian pen ta hen. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa hi. Nungta hi Jesu, kei sung nungta thokik hi. Kumpi tawh khoptung Jesu lian pen ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, kiautau ngei nawn lo. Theiteng cing khin Jesu in hong dim zo. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Jesu lian pen ta hen, ta hen. Tua Topa, tua Jesu khatvei lian. Tua Topa pen mah i phat pen hi mate. Ei mimal kim khat ciat i ngaihsutna tengah Intel cih la tawh tua Topa khatvei pahtawina pia nuam lai hang. Ka sung le ka pua entel in hong thei hi. Panin ka ngaihsun hong thei hi. Nong mu ka gamta nong thei khin. Hong bawl ka Pasian khatvei le ka sung le ka pua. Ka sung le ka pi. Gamlapi panin ka ngai. Ka omna khempeuh nong mu. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Na taklam khut tawh nong lenkip hi. Na hehpihna phawk hi. Bangzah lianin zai dia. Lungdam lua Topa. Ka nu gil sungah kei ngawh. Ka gu ka tang na mai-ah kilia. Van le leite a bawlpa. Ka min theisa nong thei zaw Topa. Pina phawk hi. Nong itna bangzah lianin zai hiam. Kembit hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung. diam khatvei la. Ka nun bek hi. Na thahatna tawh mual le guam ah ka om zong, na taklam khut tawh nong lenkip hi. Na hehpihna phawk ing. Bangzah lianin zai hiam, lungdam hang Topa, na taklam khut tawh, na taklam khut tawh ka husan zing, na hehpihna nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Tawntung mah ni Topa. Topa lungsung tengah phatna biakpiakna hi ciang nong tonpih manin Topa lungdam ung ei. Ko na tate Topa, cidam khempeuh na Tapa Topa Jesu Khrist khat min suangin hih thute kong nget. Amen. Hun nei laiteng chairman-te tungah ap kik hi ni. Hello, hello. Tak ding tampi tak om ding ahih manin ah, den ciang a ban a banin ah thu bangzah i ciamteh zo hiam, tu tung pek pak leng tun, tu kha ai dingin ah, birthday July kha suak khempeuhte i siapa in ah, i sak khit ciangin ah, lai-at pa hi maw, Pa Sangpu in ah, pawlpi sung, kal khat sung kalsuan zia mahmah in ah, Sunday school-te a paikhiat theih nadingin ah, Sunday school naupangte a dingin ah, thungetna hong neihsak i siapa hong kahto kik ding a, eite in i theih loh kal in ah amah pen hua BWA, ei biakna lam tawh kisai a lian penpen thu kikupna, amau sianu siapa lua in cin, ei ciapteh theih khit ding zong hi kei phial in cin, ahi hang ah a paina ah Pasian le eite a dingin ah a theihhuai thute ci ni, a tom kim ci ni, a vekpi in hong gen le na thu tawh kisai hong gen ding a, tua hong gen khit ciang kizaksakna thu kikupnate ken, tua report na hong nei ning. Tua khit tak ciangin ah le ei sungah maw, teci khanna hun khat hong pak ni in, tua khit ciangin ah sianu na zong, amah zong i pawlpi ngimna gelnate, kum kipat a i ngetnate tungtawnin aman zong, siampi zate hua sungah a lian penpen, a sang penpen Pasian nasepna ahih manin ah hih tawh kisai-in te ci ni, amah hun pia ni in, tuni pen den ciangin ah tua a ban teng pen den ciang kong din in ah, tun a birthday a ding thungetsakna ci phot ni le. I dam kim tek hia? In, zani zan hal teng panin ah kimu in, ahi zongin ah mangbang dan hong kem a, nakpi takin lungdam hi cih thu pulak nuam ing e. In July kha ni 1 ni panin khualzin ka hi, om thei lo suak ahi ciangin, in tuni in ah birthday te thungetsakna a nei hi. Nek khawm a kine nai lo ahih manin ah tua ding zong, tuni in ah a nei ding hi hang cih gen nuam masa ing e. Birthday te thungetsak ma deuh in ah nupa thakte hong ding dih vo leh. Amau a khatvei hong piaksak hen aw. En zani zan hal a kipan ci ni maw. Na hong ngahsak ahih manin ah i thungetnate hong dawng Topa'n minthanna tang hen la. Nupa thakte zong Kangpu hong ding leuleu le lawm nang zong tukum idea khatvei na suak na hi ciang maw. Kangpu bel, Kangpu maw. And then nitak lam ciang a leng kik sawm ahih ciangin amah a kithawi sitset sa om hi. Amah zong dawk zel, dawk lo zel cih dan khat ci ding hiam thei kha ngei mah tawh. In ei te cih ding lah hi kei ven mah tawh. A taisan bel hi kei in ah. In nasep a pai gamla a paipai laite hi in ah thu pulak phapha ing ei. A dangteng bel pongman a pai, Topa'n thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le July kha a suak khempeuh hong ding vo le July kha a suakte thungetna koppi zong maw. Na sia hi. Sani zong maw. Nem boih zong maw. Ok, hi lam tam zaw deuh pian nan. Hi ai ve le. Topa in ah zel in. Topa in ah kum khat sung kepnate nakpi takin lungdam hang cih gen nuam ing e. Kik zo nawn lo mi tampi tak om a. Topa kepna hang bek hi cih pen tuni-in ah kipulak phapha leh pana i pian a kipan tuni i kum phak tan Topa hong kepna hi cih pen kiphawksak. Ahih ciangin ah lungdam birthday te khawng bel bawl khin dingin lamen hangin ah, en Topa tungah zong lungdam koh ding thupi hi cih zong tuni-in ah phawksak kawmin i vekin ah Topa mai-ah lungdam cian nong it nong hehpihnate kicingin na hoihnate tawh Topa na kiang dong nong cing nong kem a ka lung uh dam hi. Bek tham loin Topa tu kha sungah a suak a hong pai thei lo khempeuh zong hih lai panin ah thupha kong ngetsak ngiat uh hi. Topa nangte muak kithei ka hi uh a, Topa Pasian damna hatna hong pia mimal kim tungah zong Topa Pasian lungdam kohna hong neihsate ei zongin hong neih lai dingte ei nangmah min hong phat zo tawntung na tate hong hisak inla, a mai ngat uh Topa amah ompihna mah Topa tatsat loin na tate tungah hong tungsak inla, a beisa hun sangin cidam gualzawh matut lawhcinna kumte a nei dingin Pasian na Kha Siangtho in na tate khin Topa Jesu min suangin thu ngenin lungdam kong ko uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Cian thupha hong pia in ah, kal khat khit kal khat mate i vaihawmnate, i geelnate gualzawhpih in ah nuamtak kizo thei. A sem a bawl, sum le paite zong, tha le ngal tawh zong, in ah tua khit ciangin ah masa pen in ah vaikal hun gel a pai ma in ah Sianu Siampi Ngah lungdam kohna mate, ankuang umkhopna tua nei ding hi hang. Sang a huh ding ka na pai ciangin ah na min khin ci mawk maw taw, ihmut kal nangawn a pen na sia a nek bel ta un ci sawm ni ei ci hi ne, a huan a gim khempeuh mah hong guatsak ngiat ta hi no mate, nakpi takin lungdam hang ei. In maikal pen Lai Siangtho sim ding pen Hebrew lian 7na sung hi in cin ah, a home cell pen hiah upapipa Pa Thangte maw, tuate in hi in cin, khin in ah maikal pen lengla sia maw, sia hi hang cih tua kizasak hi in ah, tua lo kei pakin mate, tua hi le Sunday school naupangte thungetna lam a pai ni in ah, naupangte na omna Vanglian a minam ngei Topa, nangman kal khat sung tawntung kalsuannate uh ah nong kalsuanpih a, bek tham le Topa tu thak na hih manin na tungah lungdam ko masa ung. Tu-in zong Topa nangmah nong piak nangmah thupha uh Topa tuni in ah, aw, nipi sangte Topa khatvei kha dingin kithawi ung ei Topa. Topa i zongin a sinna ding laite uh i zongin Topa nangmah thupha hong piaksak in, a sinsak ding sia siamahte mah ciatciat uh Topa nangmah in lauhuaina linglawng dipkuat patahhuaina Topa ciamteh thei in, mailam kalsuanna a nuntaknate uh ah, aw, a nuntakpih thei ngiat ding a thakin thupinate uh ah Topa nangman Kha Siangtho Pasian nong cing nong kepsak ding ut in, suan dang muan dang nei lo Jesu Khrist Pasian aw. Na ompihna 23 veina Congress, PWA Congress a va sim pen kum nga a khat vei a kinei hi in ah, a taktak in ah 24 veina ding hi in ah, ko bawl ding hi napi in ah tua pen kibawl thei lo ahih manin ah tua 25 ciang a kibawl in, a na khat pen 24 ding ve taktak in ah maw. En tua cih zong a kiphawksak pha ngang e. Deuh pian a ka hih leh a goal sak, ka goal sak leh a mi kidawk pian, Brisbane Airport ah, Sia Thang Muan maw. Ia pen. Na kha lo. Hihte gel bel theih nute mah tawh. Na theih loh pen uh. In Sia Thang Muan i cih pen Cin Sian Thang hi in ah, Thang Muan hi pah lian. Amah a min tap pen a papi Cin Sian Thang i naupa hi. Nidang in ah ko pawlpi ah huhsia in. Tua ciangin ah upa sung pan mah in ah, a kam, thu lam a gen thei zaw deuhte huhsia a kiman a, a kikoih hi in ah, tua khit ciangin ah, sia i tapa hi a. In nidang in ah kei Kawlpi ah pastor ka sep laitak a ka khangno a kipulak hi a ngei maw. In tua amah hong dawn thei. In 9 le 8 khawng bek hi ta in maw. Kum 20 le kum 6, kum 7 bang hi ta in. Tua ka nuam hi pen Brisbane Airport ah i gengen pen hi, ei pawlpi pana a kihel thei. Hi takah Sia Peter Gel hi ci. Amah pen Sia Sangpi, Sangbawi kici in ah, amah pen Columbus ah youth ah, youth secretary, ZBCA youth ah secretary a sem pen. Amah zong tu tungin ah hong kihel thei a. Ko tun, zin tunna buk hi. Ka theih theih uh le, ka ciah ding uh ciang ka theih uh le, dawng dawng suang tua kim tengah ut lua kisa paipai na, ko bel zan giak, that 12na giakin khua phawk lo. Hih lai-ah a om pak thei teng, ZBCA panin ah a pai thei teng maw, hih a Liante nupa, ko nupa tawh, hih a Sia Sangbawi dena i gen. A dangte tuan i, hih North America pana a pai thei teng sung pan. Hi na, hih a kei om ding, hih a Sia Pa, hih lamah no a la Sia Mungpi maw, a zi le a tanu neu, hih a mah Sia Deih Cing, hih a Sia Sa a cih pen uh hi. Hen, hong pai in ah tua man bek kizaih man, a thugen zong ngai man nawn lo kei bang. Memory ci dia, memory ding a hih man a kilak khakna tua kong lahna hi. Australia pana a pai, Melbourne pana a pai tampi tak om, Perth pana a pai tampi tak om, a khua khat zong om lai in ah, mun thum bang pan hi in ah, ei mi hong pai thei teng leh ka kizaih uh hi. Hih pen Sia Thang Muan i zi, hih pen Sia Thang Bawi i zi, a dang kei zong ka tel loh pawlkhat om ci ni, a huatak a kimu tawm kik suak hi ciang a. India pana hong pai amah tawh, amah tawh. Tua ciang, amah pinate, a pawlpi, ZCC pawlpi mite hi pian zaw hi maw. Hen tua ka kimuhna. Praise and worship man khit ciang suak ve, tha ngah in ah, cia hong kikap khapak dan hi. In worship team te nasia mahmah hi. Brisbane nitak view khat dan hi, amau khuasung dena ko tunna gei pa Thang Muan tawh, a zi tawh, ya a tanu khat, amau ta nih nei in ah, a tanu neu zaw pen maw. Hi in ah, a hi tegel, amah ta tegel tawh nitak in ah hong vakpih uh ta, ka vakna uh hi ci. Tua teng bel muh theih ding, mit tawh muh theih ding a, kong lah theih ding tua teng hi in cin. In den tampi kenken in ah, a yang na a thubulphuh pen bang hiam cih leh, living the gospel, nuntakpih ding cih hi in bawk ahi ve. In, a hang pen lungdamna thu hing lo hi cih. Tutunga BWA kong a kigen a kisung khempeuh pen hih lungdamna thu nuntakpih ding mah. Bup gam 130 val panin ah hong pai hi in ah, Kawlgam panin ah Sia Thang Cin hong pai thei a. India pan ahih leh li suak ve maw. Espa tawh khat bel koi tak pan hi maw le, India pan mah pen maw. In tua lo ei ZBCA panin ah a kihel thei pen in ci. In a thu dang, a dangdangte bel den ciang thu, in hun pen July ni 7 ni pana kipanin ah 14 in ah a kinei hi cih zong phawksak nuam phapha hang. In tua lo tua a hun tawh kituak mah in ah tuni a ZBCA min tawh Sia Pau Lian tawh ko nih 24 kumin zong ka na pai uh a. Conference pi khat hi in ah, tua laitakin ah, hi a Nigeria NCC, NBC ci in ah Nigeria mau, and Nigeria convention pi building te honna zong nasia takin nei in ci zong. In tua teng ei theih pak ding ci in ah, a tomin ah tua teng hong pulak ning. In Topan hong tonpih natna satna a tuamtuamte tawh hong kipelhsak a, cidam takin ah i nungtupih a manin ah Topa tungah lungdam ko hang e. In ngiat ta hen. Muh la muh nop, zak la zak nop mate. Ko zong hih panin ah mi giat bang maw, ZBCA khawmpi sim na masi te unau pen hong nungtun in ah, AZACC pawlpi panin ah mi 13 tak bang a kiva kipai thei suak. Sianu tawh, siapa pen amah OB ahih ciangah amah kisim lo in ah ko sianu pen kisim in ah sianu tawh ko mi Cih pen tua khawmpi paina tawh kisai in ah hih panin ah kua pai teng le tua tak ciang meeting a kah thei cih hun khempeuh nuam a cin nop hi mai ei. In ah lasa siamte zong kisam ahih manin ah luang ci ding ei a, tha ngah mahmah ung. Tua tak ciangin ah khawmpi la zong ko zong sinsin ding ka cih uh leh ka lam a kai pen a best tuang hi in ah amah pen hua ZBC hotel khong sapsak hial ko kiang lumin ko kiang hong na khat in ci kei in ah hong kaihsak tak ciangah amah tawh ka la lep ding bangbang hi ta leh ci ka kingaihsut uh ciangin ah ei a kum sim a zong a kikei helhel sam hi ciang tu kum, tua le lawmte in hong dong ngeingai te leuleu in ah, no, ding lo ding maw, ding lo ding maw hong ci in ah ko ka khangno uh ciang uh a, in tu kum pen no upa lamte nong te tua bang ei leh ci in amau zong thusiam lo teh bang ci nong bia leh thusiam za va va kingah kei hi. La kidimna bel tua i cih mah bang a tutung pen la kisin kei, la kingah kei hi napi in ah yang ko bel ai leh a ding lo suak phot ung. Hi mah bang a hun zatna tawh kisai in ah hun zat sim in ah Khazih tetti Pasian a dingin ah tua gentehna le a takpi tawh thu tampi tak hun khempeuh ah kigen a, tua sung panin ah kong hop sawmna, na puan sawmna pen na pulpit tung hi gige hi cih pen amau i hong genna pen, tua le munphiatte zong i munphiatna, hotel nasemte zong na hotel sung, company te zong na company sung hi ci-in ah deih citakin ah a mi kim hong sukha mawk in hong vaikhak ngekngek hi. Bang hiam cih leh, Lai Siangtho amau bang pen Pasian nasem zong hi kei, biakinn zong hi kei, a nasepna tungtawn a Pasian vangliatna Daniel bang ci ni, kumpipa in ah Israel-te Pasian hi, Sadrak, Mesak, Abednego te Pasian a pen pulpit tung hi lo, biakinn sung hi lo, zum nasepna sung, meiphualpi sung pan a Topa Jesu in ah Sawltak a lian 1 a neu 8, note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna gam, Samari gam, leimong dongin ah keima teci na hi ding uh a cih pen, eite khempeuh i mawtaw tung, i dailen buk a kipan Pasian mai-ah pulpit siangtho ahih manin tua teng khempeuh tha kingah mahmah. Tua bek tham lo a, zin mangpi ahi Mangkangpa bangin ah, amah bangin ah naupang biakinn ah gamlum ka muh nawn loh sawt lo ta in ah kum tampi tak kihal ta in ah, i kei ciang ei biakinn khawng ah i taitai, i naupangte i hon lah i kitai gawp teng mang pen aman tha na na ngah gawp. Kha Siangtho nasepnate pen, koi ci ding, Kha Siangtho na sem peuh le tua mi lungsim a lawng hi ziau ei ciang a, ei teci i hihna maw, tua pen thuhilhna tungtawn in ah, kong hop sawn thei hi hen la. Tua khit tak ciangin ah bang hi te leh ciang ah delegate meeting i thukhensatna pen khangnote in youth camp nuamsa mahmah ahih manin ah khangnote youth camp kibawlsak ding hi ci-in ah tua pen delegate in ah hong thukimpih leh maikum ciangin ah khangno youth camp kibawl kik ding a, a mun pen hih lai-ah ei pawlpi mi ahi maw, tua deih takin ah na kihong la, maikum ciang ei khempeuh pen kangpu pen ei aman a tuam ngiat a ei hong zin do ding ahih manin ah camp pai ding, tua kipan kiging phitphet ding hi hang ci maw. Tua pen khangno tawh kisai tunung a kikhensatna sa ah hi leh pen maikum CY ding pen Tulsa hi in ah, tua pen ngaihsutna zong hi kawmin cin maikum tawlnga in ah kum kik ciang Tulsa ah hi ding hi. In ah maikum ciang hal ta hi ding in ah, kum nih ta hi ding in ah, a yang khangnote pen kum sim a om ding. Tua tak ciang maikum ciang eima innkuan tek mahmah nupite in ah amau i thubulphuh mah bangin ah hong khuavak hong tangsak kipen hi ahihna tawh cin ah maikum ciang zong nupite in ah thusinna i ci diam, conference i ci diam, kum a kipan kiging ding. Tua tak ciang khangno khempeuhte zong hi a kangpute pawlpi ah a pai ding ah kiging ding. Na pawlpi mi khempeuh pen maikum pen tha la phitphet ding, kumpi, kum kik ciang pen la kidem a pai ding. Tulsa maw, tua dingin ah kiging ni ci. Tua hi hen la, tua tak ciangin ah ciang uh a ka tun uh ciang a Norway tembaw en ding ci-a ka pai ma ka gel uh pen i ihmut suah teng tawh ciah lam ciang a maw, nipi khuavak ni a kong ciah uh leh ka laisai sun thapai a sungah vak leng zong et ding a ganhing lim a a koihte kong khua mial sa pian e. In mei khawng na tang sesa lo mawk ahih ciang a, a yah kim a pam pak khawng bang khawng hoih thei peuhmah in ah, tua tak ciang a tua lai mun ah zong ai le ka ciah lam a bang in ah, tua Pasian in ah hong hehpih hi ding in ah, ka la, ka vanleng pen a nauh ciah lam a hong khinsak e. Tua mahmah zong pen tua lai pan a Norway tembaw lim ka va etna pan uh a, nitak vanleng delh a mawtaw bel ai le a pai ngei a hatsak lel e. A yang ko ka lungsim kinawh tuan lo maw. Tua tak ciang a hua, tua bang a ko oltat thei in tua ka vanleng pen Pasian gelna tawh a nai hong kikhin to ahih ciang a hong lak peuh leh Pasian hong lamlahna pen ei a dingin ah na na hoih toto, na na hoih toto mai. Hih lai kong tun uh, amah ei lam pen ki-ihmu hak lel ahih ciang maw. In ka tun hun hun ciang ko ihmut hun lap mahmah. Biakpiakna lungdam kohna maw, tua pen lungdam kohna biakpiakna kibawl ding a, tua lai-ah pawlpi min tawh ahi zong den ciang upa pa lon kimu pak ni in ah lai-ip khat beek tun ni cih. Tua tak ciang nupi lam pan ahi zong, khangno pan lam pan ahi zong in ah, biakpiakna hun lungdam kohna i bawl ciang, lungdam koh thu a gen zong lai-ip khat, kei mimal min tawh zong lai-ip khat, ko innkuan min tawh zong lai-ip khat cihte, a pia nuam, a pia ding. Bang hiam cih leh hih lai panin a pian a thu khat na gen toto leng, den ciangah i zak lai ding thu manpha tampi an nek kawmin a hun saupi tak ngah ding. Amah siate in hih buang ahih manin ah nai tua zah ciangtan ci om lo. Amau in ah ei lah gilvah ding ahih manin ci maw. Tua ahih manin ah gilkialsa pai ding, gilvah phitphet ding, tua khit tak ciangah ut khat khit khat zong lungdampih uh ngei cih kam khat kam nih a kipan maw kigen thei ding hi. Tua lai-ah hun kihawm thawh lo ding. Tua tak ciangah tu in ah, kei zong gen ding ci leng pen ka gen nop tam mahmah in ah Pasian hehpihna tawh hi lian ah ka nai 2 bei lian in tun zing ciang vaikuan ding ka hih ciangah ngap lo kei pong mawk e. Tua ciangah vaikuan ding hi mawk ka hih ciangah nai 2 taktak tawlnga khit ciang vaikuan ding zong pen kei zong ka hanciam mahmah, ka thasan mah a dah tai ciangah e, hawm thawh e. Tua ka vocation lak sungin ah Malaysia zong va zin thei, huan ah zong dai khawng bang khawng zong a hoih loh hang sing tawh um thei. Tua tak ciang ZBC khawmpi zong pai thei in ah, tua mah bangin ah no zong, teti khan nuam om ding na hih manin ah, tu in ah teti khan nuam a omte nu in ah zong, aman siampi zah a ngahna, amah zong kilamen, zong kilamen lo kha thei, zong kilamen kha thei. Pawlpi i tungah lungdam kohna ahi zong, Pasian tawh lungdam kohna ahi zong, kam khat kam nih a gen nop kha leh hun pia sai in ah, teti khan nuamte a masa pen in nong pai un la, tua khit ciangin ah sianu nong pai kei leh sian. A masa in ah, Topa in ah ka innkuan vua mate thupha hong pia in ah cidamna hong pia, tua Topa tung lungdam ko nuam ing. Pasian ka li tang khatna, Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi cih mah bangin tuni in ah, ei a ding mate, siampi dinmun ah hong koih sianu mate, Topa in ah, ama gam a zai bang ciangin khuavak a tangsak khanu hoih hi ngiat nading Topa in thupha hong pia hen. In ah, bang ciangin Topa in siampi zah hong piaksak ciangin ah ka lung uh dam in ah mate, om thei teng nupi teng kahto in, panin ah hong zawn in sianu zong kahto leh maw. In ah om thei teng maw, e theih theihsa lai hi in ah, lo hang a ci pen. A kikhawm teng nupi teng hi pai maw, hong kahto ngeingai vo leh Pasian min phat khat na sian. Gen khawl le ngu, bang ciangin tai lo ding nai ciang ua. Thusuak tawh. Thusuak tawh tu. Music tumte zong ko bek, aw, sang mite. Na khempeuh thusuak. A tawntung a kiging den mate, Topa Jesu hong pai ding pen sun ding zan ding kitel lo maw, a tawntung i kigen mah bangin lo taka kiging khawl den cihna mate, a kilak hi na. Sianu i hih siampi zah hong ngahna pen ko nupa lenggah huan ah ma pang ding a mate, Topa in ah hong zun. Topa. Lungdam mahmah e, Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw maw. Halleluiah. Lungdamna mah hi ding a, tua lungdamna pen geelna le Topa thumanna a i kalsuan tak ciangin ah Topa minthanna ahi hi ci-in hong masa in ah hong gen nuam ka hi. Hangin ah, Titus a lian 2-na sungah sound doctrine ci-in ah thuman thudeihna a hilhna Topa kammal mah hong bulphuh nuam ing maw. Tua manin ah Hebrew a lian 5-na sungah i vekpi in ah hih pen Topa kammal, Topa ahih manin ah thuman kammal le thudeih kammal zong in hi maw. I vekpi in ah simkhawm ni. Tua bangin pahtawina a nei sem dingte amau ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Amah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kiseh mah bangin Pasian in ama seh ahi hi. Tua ciangin a huah Mangpau tawh zong sim lai ni leh. And no one takes this honor for himself, but only when called by God, just as Aaron was. Topa i seh, Pasian in ama seh ahi hi, ci-in ah na genna tungtawn bulphuh in ah, a tomno in ah, Topa na ka sepna, Topa tungah zanin zong home cell lo, Sani thungetna ah zong ka gen khin ta a. Topa mah in ah kilawm lopi in ah hong piaknate tungah lungdam kohna tawh hong pai thei, a kim mah phial mah hi mate, numei lam hi zongin, upa lamte hi zongin, khangno ah zong pa in ah, Topa mai-ah ka nupa in ah khup ka ding a, Topa nang nong hong kalsuanpih ngiat in, na zia lam khut tawh, na tak lam khut tawh kote hong len tawntung in ci-in ah Topa mai-ah thunget in ah ka ki-ap uh hi. A masa in ah lungdam kong koh nopna ah, a lamdang in ah Topa geelna sungah hih bangin ah Topa in ah lungdamna lianpi, note i nong itna, nong pahtawihnate hangin ah ka lung a dam a, a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko masa a, tua ciangin ah itna hong lah mimal khat ciat hi zongin, a gim a tawl hi zongin, innkuante hi zongin, a bawl a sem, a gim a tawl khempeuh Topa in ah tawldamna hong pia henla, Topa in ah mihing kipahtawina hi lo a, Topa in ah hong ciamtehsak ding hi ci-in zong tu-in ah Pasian min tawh kong gen ngam hi hi. Pen lungdam kohna pawlpi tung i zong i dina kong gen khit ciangin ah tuni a testimony chan ahi a, thudik ahi ci-in ah zong Topa in ah hong thei ding hi. Tua ciangin ah mihing ci le sa lam tawh i bawl i sepnate pen, bangci ding hiam aw, zo namtui cih khawng a namtui in ah kigen thei hangin, Topa a dingin, Topa i thu pen zo namtuite tawh kingah thei lo hi ci-in ah zong hong gen phapha nuam ka hi hi. Tua manin ah a beisa hun ah Topa lenggah hun ah ka sepnate tawmno khat teci hong pang ding ka hi hi. 1992 ah kumpi nasepna sangsim a panin ah resign in ah tawp in ah Lai Siangtho sang ahi MIT, Myanmar Institute of Theology maw, tua ah ka kah a, 1997 ah M.Div ka zo hi. Tua khit ciangin ah Zo Baptist Association ah department ah Women le Christian Education Department ah ka sem a. Tua ciangin ah, tua khit ciangin ah, tua ah kum khat ka sep khit ciangin ah ka pau tawh Topa in ah innkuan khat hong guah a, tua ciangin ah ka pawlpi Mother Church hi, Zo Baptist Church, Kalay Zo Baptist Church ah Assistant Pastor in ah Sia Go Cin Lang nung mah, nung deuh mah a Reverend Go Cin Lang in ah hong nusia hi. Topa na ka sepna ah ka Zo sung, ko zong, Zote sung mah tang ka cih ciang a tua sem ka hih ciangin ah hong thei tawm mahmah hi. Kawlpi lam khawng ah Lai Siangtho sang kahpih hi zongin, ka sang kahpihte in ah hong thei ding hi ci-in ah zong tawmno khat hong gen nuam maw. Tua ahih manin ah tua ah Pasian na ka sem a, Myanmar Baptist Convention ah MC ci-in ah Pasian nasem kiciaptehna maw, Pasian nasem dingin ah MC sungah MC in hong kisang a, tua ciangin ah hih MC cih ciangin ah den a Pasian nasep theihna, tua mah peuh in ah Minister Council maw, tua ah zong MBC card ci ni maw, hi a Pasian tua mah peuh in ah, tua zong tampi a sih dong ciangin ah Topa i thuman thudihna lampi ah kipel kei leh sih dong ciang mah in ah hih pen a kip hi ci-in ah tua tawh hong kipia ahi hi. Ahi hangin ah kum 2000 ciangin ah Yangon ah ko ka innkuan in kitawn phei a, tua sungah a tomin ah hong gen in ah, 2007 ah Sia Nang Ngai Pau M.Div ka manpih hi maw, tun hong nusia khin ta. Ahi hang tu laitak hong pen Reverend Dim Za Lun te khawng tua ciangin ah hong thei ding mate, tuate tawh Sunday School ah Topa in ah ma hong pangsak a. 2008 ciangin ah Malay ah ko pai a, kal khat sungah Topa kalsuan ni maw ci thu ngen in ah Topa lampi hong lakna tuate pen hong gen dah ding in ah hunte zong tum in ah, tua in ah Malay ah pai a, tua leh Malay ah Sia Kham nung deuh mah in ah hong nusia. Sia Kham tawh Victory Bethel Church ah Topa na ka sem khawm hi. Tua zong ko Zo sung mah hi. Langkhat ah ei i refugee ko Zo naupangte sang sa laihilh kawm in ah tua tawh sem a. Tua hun laitakin ah 2009 ciangin ah amah zong ordain ngah nai lo in ah tua Malay ah Telugu Church ah amah Sia Ezekiel in ah ordain pia nuam ahih manin ah amah in ah, Siamahnu, nang zong a beisa kum ah zong Pasian lenggauna a semsak khin san ahih manin ah kilawm mah teh la ni ci-in ah hong gen tak ciangin ah kei ka lungsim kizo lo a, ken ka nial hi. Tua pen tuni a ka ngaihsut tak ciangin ah hih mun ah Topa in ah hong na gelsakna ahihnate, mihing lam panin amah gen bang kilawm mah ing, zong service zong nei mah ing maw, kum 4 kum 5 zong nei ing. Ahi hangin ah kei in ka nial a, ka lungsim kizo lo. Tua pen Topa in mihingte i deihna bawlna sangin ah Topa in phasa leh hong piang ahihna pen ka nuntakna ah tuni a ka khansa a hong gen ka hi hi. Tua manin ah hih mun ah Topa hong gen pia. Ahi hangin ah Topa lenggah hun ah 1997 panin tu kum 2025 dong ciangin ka sepna uh ah haksatna tuamtuamte ka phukha a, Pasian in nam bangin ah hong tat, hong tat, hong tat a. Ahi hangin ah ka nupa un Topa mai-ah ka thungetna uh ah, Topa, leitung nuntaknate ka haksat hangin ah na lenggah huan tawh hong kipelkhiatsak in aw Pasian, ci-in ah ka nupa in Topa mai-ah thu ka ngen uh hi. Ka hih theihna bang uh tawh niam ta leh sang ta leh Topa hong koihna dinmun ah lungkim takin ah ka sep theih nading un Topa in ama kha thamah tawh hong kalsuanpih, tuni dong ciang hong kalsuanpih hi. Topa tungah lungdam ko ka hi hi. Tua ciangin ah a mun a mualte kibang lo ahih manin ah, hih ah tun tak ciangin ah 2021 ah ZBCA MC Conference San Antonio ah pawlpite in ah hong, tua ciangin ah, tua khit ciangin ah thu ka ngen a, Topa, hih ordain sang penpen Topa nasepna ah hih kan a sang om nawn lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah ka lung, Topa aw, nangmah nong piak a, nangmah nong gelsak a thuman lampi ah ka kalsuan ding hi leh, kum 2 thu ngen in ah Topa in ah pha hong sa hi inteh, tuni in tua ciangin ah a tuamtuam innkuante mimal khat ciat in ah itna tawh nong pahtawina, nong lungdampihna, bangci ding hiam aw, kipiakkhiatnate ka et tak ciangin ah Topa gelna hi lopi in, tua ni leh hih bang hi lo ding a, Topa i gelna sungah, Topa i lampi ah non zong mu in ah kawlnate ahihna lam Pasian in zong lungkim mahmah ding hi ci-in ah Topa min tawh hi, Topa mai leh hi hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah a vekpi in pai in ah ka lunghimawh khak, ka lunghimawh khel ka hiam ci-in ah aman bel kisawng in ah lunghimawh kei in ah a kha ding upa ni kisam e maw. Tua ahih ciangin ah kei bel Topa i hong honsakna lampi hi leh a ngen ngel in ah, ahi hangin ah Topa i dena kong gen bang a, Topa i lampi hong honna ahih manin ah bang a vekpi in ah Topa in ah a sin hong piasak a, cidam in ah Topa in ah thupha note tawh lungdam mate kokhawm theih ding le hong lungdampih ding in ah Topa thumanna lampi ah hong kalsuanpih, thumanna lampi ah hong masuan, hong sem a tawntung ta hen. Tua manin ah tuni in ah i lungdam kohna khempeuh zong, i bawl i sepna khempeuh Topa minthan hong nei nuam ka hi a, ka genkhialhnate hi zongin, kampau khialhnate hi zongin, a kicing lonate hi leh zong siam inla, Topa minthan nading hong hi ta hen ci in ah, a tom cing mah in ah maw, a tom lo in ah Topa mai le nangma mai lungdam ko ing. Tua hi manin ah a vekpi in ah lungdam hi leh. Lungdam huai mahmah hi, tua i zak teng bekbek zong tha kingah mahmah hi ci maw, sianu Pasian in ah hong zang, deihsak thu tawh a kipia thei hi lo a, ut thu tawh zong a kingah thei hi lo a, Pasian in ah a sian vaihawmna nuai hi ci in ah i mukim ciat i hih manin ah i lungdam hi. Tua ciangin ah tuni pen in nek le dawn vaihawm ding a kici hi napi in, Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah naukapi tawh na na kikum dan hi ding hi ven. Tuni i nek ding pen amau unau i hong sik nan tawh zong hi lel ni i cih leh amau keel a limci mahmah khat na na go in ah tua tho a, kei bang a ngaihsun hi. Inn lam om lai bang pen keelsa ni leng i buk khuh dam cihte a kipan maw. Tua natna khempeuh dam ci mai ni. Tua i ciang a tuni a i nek ding keelsa pen gil ngaihsun e. Tua ahih manin ah Pasian in ah Nu Ciangte le a naukapi mahmah le sa hi ci maw, a thakin ah mu phapha hang. Tua ciangin ah den ciangin ah sumpi donna, sumpi hong donsak dingin ah hiah Pa Kham le Pa Khup Zam Khup no hong kiging unla, sumkemnu in ah a sum teng hong sen khit ciangin ah den ciang hun man ciang i building fund ding dong nuam hi. Tua tak ciangin ah Pasian in i pawlpi thupha hong pia in tu-in ah ZBCA gam sungah pawlpi, ZBCA gambup ah Vice President ahihna pen kum nih sung bang tu-in Topa in hong zatsak lai. A siampi za hong ngah hi napi in gambup a dingin ah numei department lamah tua a kihel ngiat ding khat a Pasian in hong sehsak cih tak ciangin ah i gambup a dingin ah ci-in ah, kei bang tutung CY paina tungtawn in ah Mangkang, i zin mangpi Mangkang pa in ah Zomite aw, ei pawlpi hong ci ta kibang sa e. A hang in ah i siate mahmah, i siampite nih mahmah zong i gambup a ding Pasian a dingin ah nakpi takin ah thaisan ding cih pen bel hong phawk phasaksak hi. In ah tu-in ah sumpi dong Khup Zam Khup hong pai unla, tua tak ciangin ah Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah siapan sumpite ngapsak in, tua sum in a masa pen in ah Pa Lia Lian amah Tangzang ahih manin ah amah hong pai masa henla, a nihna ah ci diam, Nu Didim le a lawmte teng hi ci diam, a kizui netnet pawlkhatte a nihna sam ni a kisak hi ni le, sumpi dong ding teng pai un ah Lai Siangtho hong sim ning. Le 20na, nget in ne in a kekseu theihna, gutate in lui in a guk theihna, in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in lui in a guk theih lohna. Tuna sumpi ap thungetna hi ding a, tua khit ciang a lasa dingte zong hong kithawi pah un ci maw. Khai leh Topa dingah i ken biakpiakna ding sumpi khempeuh i khut ah hum in ah Topa kiang nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni sihna in a len kik, a len zo nawn lo i phawkna tawh biakpiaknate Topa kong neih laitak un, Pasian tha le ngal, pilna, siamna, sepna, bawlnate tungtawnin ka ngah uh sumpite, ka ngah uh tha mahmah hi ah Topa na sumte kong paipih kik uh hi. Nangmah sumpite hong sansak inla, na gam na lei adingin Topa hong pia na tate mimal kim nuntakna sungah zong nangmah sungah thumanna le cihtaknate hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Lian khut bengna tawh muak ni leh. Halleluiah. Te, congratulation khong kong cih guapguap uh le bel ko bel ka kamsiam a tawpna tawh lungdampih mahmah hi ung cih thei siam in maw, sianu pen. Tua khit ciangin ah tuni nipi ni mah hi zel a ciang mate, Topa hih thei zan ah Topa min phat nadingah ka hanciam ta kei leh a sa den ding nipi ni ai nak leh cia ka khensa dai cia maw, Topa min phat ding hi na, sa tak i thu in cin a ngah. Bang khi? D khi maw? အခက်ခဲပြဿနာများ သင်ကြုံ အရာရာကိုပိုင်သာသူ ကိုယ်တော်ရှိနေတာတွေအတွက် သူဖြေရှင်းခဲ့ အိုမဲလို့ အားငယ် ချစ်ခြင်းမေတ္တာရှင် ကိုယ်တော် သင်နာ အမြဲတမ်းရှိကာရဲ့ အဖော်ပြုပေးမယ် မှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကရုဏာသစ် ခံစားရ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ အတွက်မမှုတော့ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလေ သင်ကြုံတွေ့လေလေ ရှိနေတယ် ခံစားရဒုက္ခတွေအတွက် တယောက်တည်းအထီးကျန်ပြီး အဖော်မဲလို့ ငယ်နေ ဒီလာလေ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် သင်အနာမြဲရှဲ နေရဲ့အချိန်တိုင်းမှာ ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့လဲ အောင်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက်မမှုတော့နေတယ် နေရဲ့အချိန်တိုင်းမှာ ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့လဲ ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက်မရှိနေတယ် နေရဲ့အချိန်တိုင်း ယူနာအသစ် ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် မရှိနေတယ် Halleluiah. Sung teng a beisa hun ah kua bang theihpih lo hang ka buaipih mahmah om e maw. Ina hih pen Pasian in a hong ompihna le pin pai ding veve ka hih ciangin ka ci in a, a tom khat mete tawmcik khat hong gen nuam masa ing in a, Nempi tua ka sang ka bihte khat tawh kimu in a, tua hang a ka man nai lo ka sang pen mete, tua tawh kiho ci mai ni maw. En, ka RN pen zom nuam mete, tua ci lungsim u kua tawng la certificate khat ngah tai ciang a, zom nuam cih tawh thu ngen mete, nangawn a piangsak thei Pasian ahihna mete, keima tungtawn a, tua ka tuahkhakna mete program pen apply khempeuh ngah lo maw. Mi 180 pan 200 kikal ah mi 20 bekin ngah ding cih dan ka suan. Sorry, excite lo ci le kei mete ka, ya, bang a le, ka lungdam mahmah mete, ka nasepna simpi ding maw, simpi lo ding maw cih khong a tam peuhmah, question tam peuhmah kawmkal lakah mete, tawm a gen ziau leng a hih ding na kum 3 sung ding hi na. Tua ciang tena zong ka pate zong gen, ei mi kiangah na sem i cianga kum khat a khat vei khun in sei sang kah ding keu ci din hih ding ci thei lo na hiang, a tawm a gen ziau leng ko company pai sinte ken lai khak in a, tuma engani lai company Japan hong hopih na, ken a tung tawh kiho ziau ci mai ni maw, ai cianga hopih na schedule a lem thei pen ding fix ding hiang ci maw, tua ong gen na kei ka lungdam mahmah mete, kum 3 sung dinga i hoih man, i phat man hi lo na mete, Topa itna, Topa nang tonpih hi ci mete, tua teti ka gen thei lo hang mete, tua tawm khat ong gen nuam. Hong tonpih hi lecin kei sangin pil zaw mi tampi. Laisiam man hong tonpih hi lecin kei sangin men. Mite muhna ah zat a lungzang. Ka lusa thangel ka hai nong ding. Nang hehpihna guntui lua, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah te na maipha nong ngahsak. Lecin kei sangin pil zaw mi tampi om hi. Siam man hong tonpih lecin kei sangin siam zaw mi. Mite muhna ah zahtak cing lo. Ka lusa thau ning ka hai nong ding sa. Man hong tonpih lecin kei sangin hoih zaw mi. Ka hau man hong tonpih lecin kei om ve. Mite muhna ah pa lungzang. Ka lusa thau ning ka hai nong. Nang hehpihna guntui lua, a kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo, maipha nong ngahsak. Nang heh a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte, na laptote kuamah nei niam zo kei zo lo, nang itna tate na maipha nong ngahsak. Topa minthanna hi ta hen. Topa min phat khen la. I zak late mah bangin. Ni thak khua a vak, khuavakna. Dena lialian lasakna tungtawn in ah kiphawksak hang a, te pen Pasian in ah maipha a ngah nading dongtang ah hong puakto hi cih pen tuni in ah i hi hang. Tua manin ah Topa in ah hong it a, hong hehpih a, i muh toh dong ding a Topa in hong koih to hi cih pen tuni in ah phawk kawm a, i maingat laikhak bang na deih hiam? Topa bang deih hiam ci-in ah Topa mitsuan tawntung a, Topa a ko zo tawntung. Thungetna hun khat zang nuam hang e maw. Topa in thupha hong pia. Tun July kha pan ah kal li sung tawntung hong kem a, Topa hehpihna tun mai ni li ni a nipi in ah gen ning, nipi teng ah Topa in ah hong kalsuanpih a, a zo ahih manin nakpi takin ah Topa tungah lung kha thak kipan kik ding ahih manin ah tuate ah zong Pasian mah in ah hong makaih ding. Pasian kiangah ap ding hi hang cih pen gen nuam phapha hang e. In kong pulaksa mah bangin lungdam Topa in a ompih in Australia bang hi lo na tak hol, vei hol suak ve amau lama maw. Vei awn a pai in a hi haihai khat a hi in a lawmten hong lau pianpian dan hi takin. Vei hol tak hol khong dong a lampi khong tawh holte dong lawmte dong siam thei bilbel cin in a. In lauhuaina dip kua patauh na vet om lo i gengen i zakzak nung deuh mahmah a zong Bangladesh te vanleng khat kia cih khong i zak tak cianga aw nisima sih theihna man theihna lau tua dan mah a tuak thei hi napi in Topan hong kem hi cih pen a thakin a i phawk Pasian lapsangna dena lai Topa min phatna i zak mah bangin to lo a Pasian hon kong kuaman khaktan zo lo hi a cih mah bangin Pasian nasep theih nadingte a zong Pasian nasemte ahi sianu Topan a thupha hong pia in siampi lianpen za dong ding Topan hong lapsangnate panmunte Topan a hong koihnate pen Topa lampi honsakna hi ahihnate tuni-in ah kiphawk kawm in ah a kuamah peuh in ah thungetna tawh i kiphawk ding hi. In 2025, 26, 27, tua pen a kiteel kikte pen 20, tam khat kum nih sunga sem ding ahih manin tua kum sung khempeuh dong Topa man ah hong kalsuan i pawlpi panin ah pawlpi mite in dong phawk a, Topa kiang mah ap a, hakkol hong kibulh hi ta hi. En tua ahih manin bawng leng bang hileh thabu hong kikuih ta hi na. Vanpuak pen om ding, tua tawh kalsuan ding, tua nading, sepzawh nading, tua pen nakpi tak thupi a. Tua dingin ah cial nuam phapha lai ing. Tua lo Pasian hehpihna tawh pawlpi sung nungkal hong za ve hangin maw, noptuam cih khong bel za in den ciang kelsa na leh dam pah ding hi lai maw, kai ciang maw. Na, en tuate lungdam koh ding hin cin, zani ana phukha lo a, hua lam a mun dang tengah ko ka na vak ka lua a piang nading. Cin in ah tua thungetna a phawk ding. Tua lo thungetna om tuan kei maw, in thungetna lungdam koh ding tawh suak lo ding, May, June, July kha thum sung kei dong tua quarter khat Pasian in ompihna hong zosakna assignment khat nei lai. In maikal sunga ka zawh ding khat om in ah, in zo ding in un la. Tua khit cianga ka neih lai pen quarter khat nei lai. Tua hileh coursework teng a zo ding hi na, sung lai at ding om ding hi na, tua bel class pai kul nawn lo hi na, inn pana lai at citaka at na nong phawkpih ding uh, quarter khat leh tua lai bawl ding ding khempeuh nei lai ka hih manin tuate khempeuh Topan hong zawhpih nading. Amah RN a sang a kah zop nadingte ahi zongin, tu laitaka sang a kah lai ko innkuan nursing tawh master course mah a kah laitak, en summer class bang amau unau thuma a la hi na, dong a kah suak lai hi na, en tua teng khempeuh dong summer class a lak a dangte dong thungetna phawk ni cih hong piaksakin, en Topan ah nasepna mun tekah Topan ah hong kalsuanpih in nasep nading thungetna phawk ni cih. En tua teng i vekin ah lungsim kituakin ah thungen khempeuh sungkhawm ni. Note nih le thum kithutuakin keimah min ah ka om ding hi, ci Topa. Tuni-in ah kote laizangah om bek tham loin kote adingin thu hong za hong ngai na hih manin lungdam thu kong ko uh hi. Ka Pasian, nong it nong hehpihnate kipat a kipanin tuni July kha nipi tawpna ciang dong nong ompih a, nong kalsuanpih a, geelna ngaihsutnate khempeuh thupha nong piaksak a, Topa, ka tut lawhcinnate nong ngahsak a, lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, tuni mahmah in nangmah maipha, Topa Pasian, nangmah hoihnate kipulakin, nangmah hoihnate teci pangin Topa minthan nading hi ngiat ta hen. Bek tham loin Topa Pasian, nangmah nong honsak ko thak Topa, vai thak ka puak uh tak ciangin, 2025 panin ah 2027 diakdiakin ah ZBCA gam sungah panmun Topa nong piaknate tungtawnin, Topa nangmah Pa thuman citak nasep a semte ka hih nadingun, tuni-in ah Topa nangman ong lam uh lak tawntung ta in. Ka hih ka tanna khempeuh uh Pasian nangmah minthan nading le na gam thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian nuam ung e. 20 gel thei a, tua mah bangin 13 veina ZBCA khawmpite zong nuamtakin a zin a leng khempeuh cidamtakin inn nong tutpih bek tham loin, tuni biakpiaknate ahih manin nong hehpihnate kicing hi ci-in lungdam kong ko phapha uh hi. Hih kal thum sungah natna satnate om mah ta se leh Pasian nangman tuate nong kantanpih a, damna hatnate, lauhuaina, dipkuat patauh theihna a tuamtuamte tawh nong kipelsak a, cidam lungdam phapha uh hi. Tuni Topa Pasian nangmah mai-ah lungdam kohna kong neihna khempeuh na min lai uh Topa, kalsuan nadingte ah ngimna tupna ka neihna uh dena kong pulaksate uh om mah bangin sangkah ding khe inla, aw gualzawhna Topa nangmah ahi. Topa nang lo tawh kote gualzawhna ngah khawm thei dingin tuni-in ah Topa sangkah maban nei khempeuh Kha Siangtho in ah hong makaih inla, hong kalna maban a nei khempeuhte zong Pasian nangmah in ah na ompih inla, Topa nangmah min tawh gualzawh matuina tawh hong tuam in ci-in na khut sungah ap ung hi. Nasep thak a ngak lai khempeuhte in zong nasep hoih nasep phate a muh theih nadingin Pasian nangmah mah in ah hong makaihsak inla hong kalsuanpih ta in. Kong nuihna uh ah nangmah tungah lungsim pumpi kha tawh biakpiakna kong luina khempeuh tuni-a Topa nangmah mai-ah ka kicin lohnate uh mawhmaina hong piaksak bek tham loin zawngkhalna, damlohna, ngaplohna a nei khempeuhte in nangmah liamma hangin damsa in a ciah dingin thupha hong piaksak ta in. Lungsim thanemin, lungsim zawngkhalin, Topa zongin ka zak lai ding na kammalte hangin nangmah sungah Topa thahatna hong ngahsak kik inla, sungah lungdamin kipakin na min hong phat theih dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Ka hi Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu ngenin na khut ah a thakin kong ki-ap uh hi. Vanglian Topa. Khai leh lungdam mahmah hang ei. Nai 4 to panpan ei mata. In nitak ding dan in cin. In i man tak ciang ah, ko inn ah pai suak pah ding hi lian. In a buh le ante hong paipai lai ding. Dingin ah, nupite vik ziahziah ding hi hang ei cih pen. Tuni-in ah kha an neng mah taksa an pulak khol pahpah ing ei. In tua mah bangin ah thupha hong bawl, ciangte innkuan ahi zongin, a nau ka pi ahi zongin, a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh tukum pen gah phat kum ding i ci a, 10 veina hi pan hi. In kha 7 sungah 10 vei. In tam nai lo cihna hi maw. Ahihnate leh tua ciangin kei ka khualzinna a tuamtuamte hangin zong om toto hi a. Tukal a i bulphuh deuh ding a i seh hi-in ah. In tua tawh kizui a nei to suak ding hi hang cih gen nuam hang e. Gah phat kum, gah phat a ding a i pawlpi in ah January kha pek pan a i teel hi-in ah. Gah pha mahmah lecin thanna hi ding a, note keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi cih Johan a lian 15. Tuni i ngaihsut khop ding Hebru a lian 6 a neu 7na simkhawm leng ut hang e. Khat, nih. A kia guah tuite hupin a kikhawh thei kungte a khangsak leitang pen Pasian in thupha a Ei lai tua pen, them, bang ia, gual khat a, a vek a guang. When the land soaks up the falling rains and bear a God's blessing. Ci ngiat. Leitang thu na kia guah tuite hoihtakin hupin, dawnin, a tua tawh man bek cihtak a gah cihna hi. Gah mawngmawng zong hi lo in ah, good crop a cih pen bang hiam cih tak, gah khempeuh kizang thei lo hi, ute naute. Gah khempeuh kizang thei lo hi. Pawlkhat lungin na ne cih khong zong om thei. Kai pahtak lungheng cih khat om se ve. Hakai cih naupangten thei lo na, ha a kai hi lo maw, kei bang ka a kai cih pen Kawlten miau uh ci leuleu in maw. Zawng tui dan khat hong suah sa man lo leuleu tua zong maw. Na, nupiten hong gial na naupangten thei. Hakai cih pen a pak phiuphiau pian. In Kawl pian in ah. In a kai pahtak cih ciangin ah, en pawlpan ah en ciangin ah hoih cih tak a hoih in, a hiang a nek a, a na khat le a sung. Tua manin ah gah khempeuh zong hoih khin khol lo a. A hiang ah hiah a tung pan a guah tui pen dawn pawl, Lai Siangtho pawl bel socks ci-in ah, socks pen hup cih ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah gah thei lo ding cihna hi lai. Ute naute, guahtui cih pen bang hiam cih leh thu, Pasian kammal, Kha Siangtho lamlahna tawh hong pai thu, hoihtakin hupin, hoihtakin dawnin om lehang, tua inn sung panin zong gah a limci, ahih kei leh gah manpha mahmahte thupha hi ci ngiat hi, ute naute. Tua manin ah Pasian thupha nam tampi om kha ding a, ahi zongin ah gah limci a gah Pasian thupha hi. Tua manin ah tukum a i lai gah tampi gah le cincin ah, tua gah pen Topa Jesu in Johan a lian 15na a genna ah, Jesu phut cih bang om lo ding a, a lungheng cih bang om lo ding a, a gina lo cih bang om lo ding a, amah gah gah ding a, tua in vanah Pasian, i Pa Pasian minthangsak Jesu nungzui hihna kilang ding hi ci. Ute naute, hi cih zong om lo ahi ve. I minthan nading pen, mite in hong theih nading pen bang? Na tukum a, tukum cih ciangin ah a beisa suakta ve maw. En ZBCA khawmpi sung, 2020 lai kha sung a ZBCA thubulphuh pen Sawltak a lian 1 a neu 8na hi a. Tua in bang hiam cih tak ciangin ah, an mah ning nge nuai lamah themkhat. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Samaria gam sung le leimong dongin note in keimah thu gen cihna ah, 77na ah keima teci na hi ding uh hi ci-in ah, bang hong lak hiam cih tak ciangin ah, Khazih teci i hihna hong lak hi. Tua manin ah tuni-in ah i lah ding nam khat bek om a, gah pha mahmah ding hi. Tua gah pen mawk gah ding hi loin, a tung pan a hong kikhawh hi, hong kikhawh hi deng mah tawh, nasia lun. Tua pen en pel hup citak a hup ding, dawh citak a dawh ding. En tua ahih manin ah Kawlte in paunak a nei a, bang a hia, မိုးရွာတုန်းရေခံ a cih om ahi ve. ရေလျှံရပ်ဝန်း a cih Kawlgam a, Kawlgam lai kuam teng ci ni, a pianna gam teng bang pen lei kiu, kiu gua gam na hi mawk ahi ve. Tua manin ah amau pen guah zuk laitak ciang a guah pen a na dawh cih dan khat hi. A yang lei Mimbung a cihna, saklam a pai ngei ten thei ding a. Mimbung khua ka tun tak ciang a, amau mual dawn in ah, bang hiam cih leh, hih tui zeu, zeu mah ci, hih a mah tawh, hih na khat pen. En tua, hih a golpi khat hi in ah, tua sungah tui khawl uh ei ve. Guah a zuk tak ciang a tui khawl. En tua ahih manin ah, tua ciangin ah a hun hun in ah a zang thei hi ci. En tua tawh a kibang mah in ah, a tung pan a hong zu ding lamlahna tawh Topa kammal hong kipulakna khempeuh pen hup citak a hup ding a ding thupi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Johan a lian 4 sungah, a neu 24na sungah, Samaria numeinu tawh gen a, kei kong piak tui a dawnte in ah cikmah hun in ah, tua a dawn mite sung panin nuntakna ciktui luang ding hi ci lai ve. Tua manin ah hong luangkhia guahtui a dawn kha peuhmah pen cikmah hun in ah dangtak ngina tui luankhiatna ciktui hong suak ding hi cih pen hih lai-ah na gen. Hebia lai-atpa in ah, Hebia gamah, Hebia khua om a na atna ah bang hangin ah hih thu gen hiam cih tak ciangin ah, gah un ci ei ta. Den ciang ko inn ah hong pai ciang gah un va cih leu ciang khial ding na hi ve ua. Bang hang hiam cih leh gah citak a gah, a nuai-a zong pulh citak a pulh. Gah loh man ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah en le hang, a nuai-ah simsuk le hang. Vekin ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi zongin tua leitang in ling hong posak leh Pasian in samsia-in mei tawh kihaltum ding. I simna Lai Siangtho a neu 7na ah, vantung pana hong kia guahtuite a dawnte mahmah ding a, gah mawkmawk zong hi lo, limci mahmah ding hi. Tua pen Pasian thupha hi. Lingkungte, sialtal lingkung, sialtal lingkung ci seven maw taw. Kei a Mang lai-ah bel, ua, thislel ci-in ah. Thistle, thistle cih pen khat hi na, hi a bel hong lak nawn kei ni na. A yang a ling vive tawh kidim hi vet se ve. Va lawng kha le hang. An a mawina i dai lingte pawl idea pat hang. Aw, ling sau lai maw. I dai lingte zong a kinei bang a om kei na. Sial tal a cih ciang bawng tal suak ve, i mahmah ai ve maw. Tua ciang a sa ding a, a tui bang i mit a tuk kha leh pen mit a kitaw thei. Hih leitang ah lingkungte, sialtal lingkungte cih pen a po leh pen, tua manin ute naute, hih ah Hebrew Christian-te kiangah lai-atpa in ah a gen nopna, ling po nading hi lo hi ci. Piancil a lian 3-na a neu 17 ki a samsiat tak ciangin bang hong piang hiam cih leh, lei panin ah ling hning miksi, tua ciangin ah thovai cih khawng, tua pan ah hong thupha a san laitakin bangmah om het lo. Pasian in a samsiat tak ciangin lingkungte, Adam bang na khua-ul tawh la, na luzang panin ah lei a tuh ciang bekin hong dep ta hi ciangin ah. Tua manin ah hih pen samsiatna cih hih lai-ah a genna pen Piancil lai pen. Tua manin ute naute, Hebrew tapidawte pen Pasian in Hebrew lai-atpa in ah hih danin ah a na gen ahi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Leitang ah tuni-in ah i pawlpi mi a neu lianin ah leitang i cih pen bang hiam cih leh na lungtang cihna hi ve. Na kha lo. Na sungah simkhawm ni le, khat, nih, thum. Lei hoihna munah a tuh ciangin a tel mite cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin man a nei hi, a ci hi. Ute naute, hiah Topa Jesu in vawhpa lim tawh thugentehna a na genna ah i gengensa hi-in ah, khai mihingte lungtang hi, ute naute. Tua manin ah dena i gengen leitang i cih pen kei lungtang hi, nang lungtang hi. Tua manin ah tua lungtang tungah sialtal ling ahih leh bang cihna hi a? Ling a khiatna pen a thuakna hi-in ah, ling in thupha bawl ngei lo hi ve. Ling i lawn hong na sak ding. Tua manin ah na nuntakna, na lungtang in midangte nat nading, midangte sutkhak, kisutkhak nading hih loh ding cih a gennopna ahi a. Tua manin bang hang Topa Jesu in ah na na gente hiam cih leh, leitang nam li om a, a thumte bel gen, dam leitang, ahih kei leh thupha sang leitang, a hoih leitang ahih leh Pasian kammal in man nei ding hi ci. In hih pen thungetna sumpi a zah 30 in a zah 60, a zah 100 in Topa'n thupha hong pia hen cih pen zong a sia bel hi kei, a yang a lai nuntakna ah a khanna, pawlkhatte a zah 30 in khang ding, pawlkhatte a zah 60, pawlkhat a gah phatna thu a na genna hi cih zong a kiphawksak hi hang. Tua manin ah mah bangin ah Hebrew Christian-te pen Pasian thu hilhhilh napi-in ah bek tham loin amau pen lingkung bangin mi thang pai theih nading, mite adingin ah tuk nading in ah, a siangtho Hebrew a lian 5 sungah 12-na ah simkhawm ni le, Hebrew-te pen midangte a hilh dingin sia na suah theih dingun hun Pasian thu a bulpite hilh dingin na kisam lai uh hi. Antak lai na hi uh hi. Tua pen Hebrew a lian 5 sungah i et tak ciangin ah nek bangin ah om. A taktakin ah amau pen bangci sia sep theih ding hun hi ta. Hi napi-in ah amau pen naupang bangin ah kihilh tawm kei kul. A la papi tampi tak om ding hi hang. I tate khawng peuh i etteh leh pen noine naupang a tate hilh ding, tate lamlak ding hi napi-in ah tate in ah nu loh ding. Bang hang cih tak ciangin ah, aw kei noine naungek a bang lai hi ve, Lai Siangtho hong gen ahi. Tapidawte nuntakna sungah a tua bangin a omna hanga Paul lian kei in ah, a yang in ah Paul lai-at tawh kibang ahih man Paul hi khat hi nga zong ki-ummawh in. Hih Lai-at pa in mah bangin ah 12na ah hiah a gentelna ahi zongin an tak a khen thei, a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei tak a ding ahi hi, a cihna maw. In hiah solid food dena a ne cih a khiatna pen mature ci ngiat in ah, mature cih pen picing, a picingte a gen nopna, a picing cih pen a nupbei picinna a na gen hi lo in ah, an a lim le a lim lo thei a khen thei cihna. Tua ahih manin ah tuni in ah thu a man le a man lo khen theih hun lawmlawm uh teh ci a, a na genna ahi ve. Ciangin ah Hebru lian 6 sungah simkhawm leuleu ni leh a neu 4 le a neu 5na, 6na dong simsuak ding den ciang maw. Kik khinsate a kisik kik nadingun kibawl zo lo hi te om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa in a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik kik theih nading uh, ute naute. Hebru Khristiante pen dena i simsa om mah bangin ah vantung nopna ciam khin, Kha Siangtho khin, a hong tung ding vangliatna thute zong theih khin na, tuate nusia in ah a leh taktak ciangin ei hih theih ding khat zong om nawn lo hi, ci ngiat hi. Hih thu ka sim takte lakah Judas Iskariot va phawk kai ve. Ngaihsunsun, a Pasian Tapa zei a khiat le zong taisuk hen la, nang na tua ci lomlom ci leng cih kei bang hileh ngaihsun kei. Topa Jesuh in a sap khit tak ciangin dena hiah Hebru Lai Siangtho lai-at pan a gen mah bangin a hoihna amah le amah khensat ding, freedom i cih pen tua hi ve, free choice i cih pen tua hi a. A Eden huan sungah singkung hih ne kei un, a tua Pasian na hih leh koih dah lel ve ci a hi mi khempeuh. A hiang bang hang cih leh Pasian in mihingte tungah freedom hong piakna, i lungsim khentatna tawh Topa kiang zuat ding bek a deih ve. Tua manin ah Topa in ah Judah a kibang a lesson a piak tawntung, thuhilh tawntung ahi a, tuam hilh tuam lo a ci a. Tua manin ah hih lai-ah Hebru lai-at pa in ah tua bang mite pen nasia mahmah hi ve. Amau a tawp kik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian lak kikkik a suak uh hi, ci mawk ahi ve. Tua manin ah khat veivei teh mihing ci a lehkikna khat peuhpeuh in a gen hi a. Tua a kilehkikna pen lehkik het ding hi het loin, aw ci a Topa mitsuan a i kalsuan nading hi lai-a na gen hi. A lehkikte pen singlamteh tungah a khaikik, crucifying Jesus ci-in ah ken nana a thulu na bia tapidawte nuntak bangin nuntak dingin Topan hong deih het lo hi cih pen tuni in nuam hi hang. Lei huih ah a kia khaici bangin ah, ute naute, a zah 60, a zah 100 dongin gah citak a a gah ding a Topa hong deih ahi hi. Tua i gahte khempeuh pen vantungah Pasian minthanna hong ahi masak kei leh maw, leitungah tu laitak Pasian nasem tampi takte in minthanna le om in, tua pen a kikhial mahmah khat hi na. I gah pen Pasian minthanna ciang zong, nang ahi zong kei ahi zongin i gahna tungtawnin mi nong theih leh zong Jesu nungzui. Tulai hun ciangin mi tampi takte Jesu mai-ah a tai nuam tam mahmah in, tua pen tua in Khazih teci, 2024, 25 kum ZBCA in ah Khazih teci i cih cih pen a dang hi lo hi. Tua manin ah BWA khawmpi ah a thulu pen gospel, lungdamna thu nuntakpihna ci-in ah, tua takah zingsang khat devotion ah hong makaih in, bang gen hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah, ha? Lungdamna thu, Li ahi ve, bang teng ahi te, lungdamna Marku, lungdamna Luka, lungdamna Johan, kici ngiat ahi ve. En bel Luke, Matthew, Gospel Luke, Gospel Mark, Gospel Matthew ci a kigen in ah. Bu li om a, ahi zongin ah, a tak Thiangtho sungah bu nga ding hi in ah, a bu ngana pen a dang hi lo, nang nuntakpih lecin mite in ah nang en ding a, tua lungdamna thu mu ding hi. Pa Thang in zong gen khin in ah, ZBC a gen. Tua pen siate i nasep ding hi lo ahi aw, ute naute. Peuh i sep ding. Jesu ka um hi i cih nak leh tua pen i sep ding a. In hong gen mah bangin ah, i nasepna ah Topa min na dawksak leh, Pasian na nasep, Pasian na nasep, Pasian na nasepna hi pah a. Na sangkahna, na lawmte mai-ah Pasian gospel a tangkoko teci manpha na hi a. I omna na munah teci manphate i hih ding. Tuni-in ah a kihanthawn hi hang. Topa in ah Topa teci i maingat lai, leitung i nuntak tantan Topa teci nisimin ah hi ni ci-in ah piaksak ngiat ta hen. Khai leh tu-in ah July kha ai ding in tuni nekkhawm hong makaih ding pen ordination a ngah thak in tu tunga pen a kigel bang ahi a, Pasian gelna ci-in ah ngaihsut khol om lopi a pen zong ka ngaihsut kik ciangah, aw bang ding a le cici ka ngaihsutsut leh Pasian in ahi ding mah a, a na seh na hi ci. Zong August kha a ding na kik pah ding hi lai maw. En tua zong a kiphawksak phapha hi hang e. En tuni pen kawmin ah lamakaite in ah, tena bang ahi ta i lasak a tomna pen worship. Topa in ah tel citakah hong tel in, en zong tel citakah i tel ding kisam maw. Topa tel bek tawh hi lo in ah, en zong aw nong tel lam ka tel ding kisam ngiat hi. Ute naute, tuni-in ah tua la sakhawm, i vekin ah dinsa in ah sakhawm khawm ni in ah, nekkhawm tua la a cian lai teng ci ni maw, den ciang tang khat tawh i man leh zong khawl ding hang a, en nek khit ciangin ah tua om lai la teng sa to suak ding hang a, a sak kei leh zong khat ding hang a, en tak khit ciangin ah, tuni a nekkhawm i nekna leh khempeuh zawh bawl ding hi hang cih pulak hang e. Vekpi in a to kik ni maw. Hong vaikhak hi. Amah phawk nadingin ah Topa ankuang. I phawk dingin ah a masa in ah i lungsim ah i phawk ding leh i kik. Topa kammal a masa in ah lungsim ah Topa kammal mah sihsan dingin ah ka ut a, a kilawm lopi in Topa anlum ne in a hai panin lenggazu a dawn mi khempeuh in daisak hi-in a maw ahi hi. Paul in ah Korintu pawlpite kiangah in a kuamah peuh ki-entel masa phot un henla, tua khit ciangin Topa don pan ta hen. A kilawmte cih pen Jesu Topa hi a, tu in ah i zan ding ahi. A pumpite hong balnepna, a a sitsakna pen umin Topa Jesu hong lamlakna ahi pata a kilawm ahihna pen tu-in ah hong gen nuam ka hi a. I dawnna i nekna in bang hiam cih phawk nading un na dawn un a ci hi. Anlum ne-in hai sung panin hong paikik matengin amah sihna thu a gengen na hi uh hi, ci-in ah Paul tuni-in ZACC pawlpi Topa i leh Topa ankuang ne dingin ah a thakin ah hih thute ngaihsun pha ni. Topa ei hangin ah hong sihna le ei hih anlum i nekna in ah tua thu a gengen ahi hi, ci-in ah Paul gen mah bangin Jesu hong pai dong ciangin ah Topa i itna le Topa i eite adingin nuntak hong pia Topa ankuang i nekna in ah tetti ahihna pen tuni-in a thakin ah i lungsim khempeuh, Topa kei tangin ah lungsim kongkhak khempeuh a masa in ah kiging ding a Topa mai-ah i min tawh hong zawn phapha nuam ka hi hi. Anlum la-in Pasian tungah lungdam ko khit ciangin balnen a, hih in keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nading un na ne un ci-in ah hong vaikhak nen ama pumpi i nek nadingin ah, khomun ne masa ding hi a. Hong huh dingin ah tua sam hi ding hi maw? En in ah ki-ap ci ni maw? Topa Pasian, nong itnate hangin ah nangmah nong vaikhakna balnen, nangmah pumpi tangin ah nangmah kong phawkna ka nei ding khomunte thupha hong pia inla, itna a thak a thakin ah hong phawk nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah ka lungsimte uh thupha hong pia a, Jesu min suang thu kong ngen hi Pa Pasian. Amen. Nga le an ngahte in ah lungsim thungetna tawh Topa itnate phawkin na nga dingin ah lungdamnate ko a, Topa khephungah Topa tawh ankuangte Topa kiangah ap ni. Lungsimah thungetna nei ni ci-in ah Jesu min tawh hong A ngah lo i um hia leh, i vekpi in ah nang mawhna, kei mawhna tangin ah hong kibalnen ahi a pumpi tangin ah mun khat ah lungsim kithutuak in ah ne khawm ni. Nitak an ne khit ciangin hai la a, hih hai sungah sak Pasian thuciam thak ahi hi. Hih bangin na dawn sim un, kei na hong phawk. Amah tawh eite a sisan tawh a thak niu phawk kawm a, i mawhna tangin ah hong luangkhia Topa sisante hihnate in ah phawk in ah bangin ah khawm ni leh. Pina hangin ah tuni in Pa Pasian, kote tangin ah hong luangkhia na sisante, Pasian aw Topa, hih nangma nong vaikhakna in nangma hoihna le Topa Pasian aw Topa nong hisak dingin ah a dawn mimal khat ciat lungsim sungah Kha Siangtho Pasian in ah nang kong it semsemna uh le na minthanna dingin ah nong hisak dingin hih Topa khuamul nangma min tawh an kuam lungkhawmnate thupha nong piaknate ka lung a dam a, Kha Siangtho Pasian in mimal sungin thu kong ngen hi Pa Pasian. Amen. Haite mate, pi dongna mate, tua ahi dingin ah upa le nih nana hong hawmsak mate le. I vekpi in ah dingin ah la den ah a ban, maban mate, ken hong nei suk ni mate. Tuni in na thawhkan in pini siangtho ni ah Topa pia Pasian, Topa nangmah ankuang upnate zong nuamtakin ah hong zosak Pasian, Topa nangmah minthanna dingin ah mimal khat ciat bawlna sepnate Topa na minthanna ding i Pa Pasian i hong hehpihna thupha, Jesu Khrist i hong tatkhiatna thupha pia hong kha, Kha Siangtho oppihna in tuni ah hong kikhawm a nei pen pa a lian pen tung. Amen.